Püre net tsa wam na omoa, tonge. Das heißt X, 0. Das I muss jetzt. Ah! Und wieder alles so. Geschmackssache. Runde Nummer 4. Was haben wir denn? Wir haben einmal Qualitätswodka aus Urinov. Urinov, genau. Und Waldmeister Ahoi Brause in der Dose. So. Ja, warte. Erinnert mich an Silvester. Das ist eine 75 zu 30. Genau. Bitte einführen. Oh, das ist schwer. Einführen ist immer wichtig. Ey, ich hol jetzt mal einen normalen Würfel von 1 bis 6. Es ist übrigens, Tomatensaft. Es ist übrigens Bierlikör, Tomatensaft und der Augustiner in diesem Mundstück drin. Bis jetzt. Wahnsinn. Ein X! Wenn du wickst, kommt nix. Ach. Wir machen uns zwei, gell? Oh, das stinkt. So. Also, es schmeckt an und für sich net verkehrt. Also, aber das war viel zu viel Wodka. Zu viel? Ja. Ey, wahrscheinlich nehmen wir noch so nebenher. Das sind private Zwecke. Szenen. Runde Nummer 5. Ah, sind wir schon? Sind wir schon? Ich merke noch gar nicht. Das ist schon Runde Nummer 5. Der ist schon nüchtern mittlerweile in einem Trinkspiel. Das ist natürlich scheiße. Ich hätte gesagt, Jägermeister, gesunde Kräuter und was sonst noch alles drin ist. Schauen wir mal. So. Ah! Einmal einspannen. Ah, das riecht sich aber schon ekelhaft. Ja, ein Zweiter! Eins, ja. Eins. Mit der Eins. Ah, jetzt kommt er. Jetzt kommt er. Zwei, zwei. Jetzt. Wo ist Tomatensaft drin? Also wir erinnern uns, Tomatensaft, Augustiner, Bierlikör und Vollgas. Okay. Also, Runde Nummer 6 haben wir was ganz Schönes, nämlich fünf Bayern-Schmankerl. Also, ja. Was ist das? Rachenfeuer. Himbeerfee. Lusenhex. Bärwurz und ein Blutwurz, das wird euch wahrscheinlich ein Begriff sein. Genau, und jetzt haben wir einen Würfel geholt, der wo von 1 bis 6 geht. Scheiße. Und wie gesagt, 1 ist der, 2 ist der, 3 der, immer so weiter. Und 6 ist noch ein Würfel. Der ist 3. Machen wir. Ein Jägermeister. Zwei. Zweier? Okay, dann. Himbeerfee. Himbeerfee. War das der Kack. Nochmal würfeln. 3. Also das ist quasi. Nein, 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 lass mal kurz. Also es ist auf jeden Fall sehr fruchtig. Okay. Oh, da hab ich jetzt echt keinen Bock drauf, Alter. Zwei. Okay. Also du. Es ist übrigens noch Gemüsesaft in dem Teil. Eins. 1. Wie viel hat denn der eigentlich? Drei. Na ja. Ja. Wie lang is Blut? X. Nochmal. Nochmal würfeln. Nix, nix. Nochmal. Das gute X des nochmal Würfelns. Jawohl! Da ist er! Es ist sogar ein Multivitaminsaft. Oh, der Tomaten. Mach Tomaten, mach. Oh. Was haben wir denn da immer im Angebot? Bist du ein Whiskytrinker? Also, Jim Beam. Schauen wir mal. Ich mach die Augen zu und du sagst Stopp. Also das sind jetzt ungefähr e Stammerl plus e halbs. Hätt ich jetzt einmal gesagt, oder? Was meinen die Zuschauer? Passt so. Oh, dann fangen wir mit zwei. Zwei. Na hoppala. Oh, jetzt war die Kamera aus. Na. Doch, die schon. Na! Zum Glück haben wir die noch. Es ist die Runde 7,8. Es ist die Runde zwischen 7 und 8 vielleicht. Irgendwie sowas. So, was haben wir da? Ein Hupfball. Genau. Zitronensaft. Können wir das bitte nochmal in Nahaufnahme haben? Wie sich das anhört? Ja, stopp! Eins. Ah, scheiße. Ey, das schmeckt so, das riecht so nach Jim Beam. Geil. Ja, geil. Mit dem Einser. Eins. Die Kamera ist übrigens ausgegangen. Ja, fuck. Warum noch? Technik. Dann machen wir jetzt ab jetzt nur noch da weiter. Okay. Kameraprobleme sind im Endeffekt scheiße, aber Grün und so, oder? Wenn es irgendjemand sieht. Eins. Ja. Schon mal kleiner. Nein. Runtergefallen. Oh. Oh. Ah, da ist er! Okay. Propangas. Null! Bierlikör. Zum Noschmachen oder nicht? Unser Kameramann haut ab. Viel Spaß. Was haben wir denn da in der finalen Runde? Das ist ein Absinth, im Fachjargon genannt. Also, loaded. Geladen und sicher, okay. Ich fang einfach nochmal an. Null! Null! Da ist er! X. Was? Tatsächlich wär, oh. Hey. Scheiße. Eins. Eins. Oh, sauber! Hallo. Alter, das schmeckt ja nach. Oh. Dann san ma aa schun durch, oder? Dann san ma schun durch, ja. Ja, so ein Pech, aber ein cooles Spiel für zwischendurch an Feiertagen, unter der Woche oder einfach mal so. Aber in der Mittagspause. In der Mittagspause, genau, es ist ein super Spiel. Jetzt trinken wir mal so ein Bierchen. Genau, jetzt hab ich's. So, jeder. Aber jetzt machen wir ein Glas voll. Genau. Ich hol noch mal ein Glas. Dieser Bierlikör kann man lassen, muss man aber nicht. Und wir melden uns raus. Lasst's eich schmecka, macht's eich kaputt und mir trinken jetzt nochmal so einen Schluck sauren Bierlikör. Also, ey, sauer. Dieser Bierlikör, ah. Pfiat's eich, haut rein. Voll ätzend, oder? Ja, ey, ätzend.